الحمد لله. Alla tigen dangi halle subhana. Kendona calli xey faren kamma alayhi salatu wassalam. Walenki xutbanna bi ismillah. A ga wurno xibe kammai ani naburen fitna. Nabure fitna xore wada, kome be sugan xawa, an nalla to bakka fitne key, an na moxo tayi. Ikhwani, wana to ku naburu beni go kittundi, jarabiye yani, Alla go jarabini tayi, a ga komo sire, a do komo buren bakke meyi. Alla ga sirondindana, a do bonondindana bakke meyi. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti, wana tu nanto o naburu koyi, a do o renmo koyi, nanti jarabiyani o dangani, وأن الله عنده أجر عظيم. Sere be gana kisi gelli nabure fitna, a man coxla bakkandi nan maxayi. Sere be gana kisi gelli lemmen jarabiye, a mangala Alla xosondi, xana tu nanti muso wa xadanga Alla ne, muso kebe a xorengani. Xey fare alayhi salatu wassalam, a ti ummoto be su gayi, wana tu nanti fitna wida. Farenti ke ummotoni fitna, a gani naburen fitna. Nabure, wana tu nanti a mundunde fitna ɲana da batte. Naburen kita halleyi fitna ɲana da batte. Na naburen xaraga na nahaxa fitna ɲana da batte. Ikhwani, silamin nan xawa nabure an na mundi moxontu. Nabure mundi laga an na sirondi. Maxa nabure mundu kille di, kille kebe Alla garo kaba bakkay. Maxa nabure mundu ti toɲaŋunde, ti fayiye, a do jambaye. Warni Allahu subhanahu wa ta'ala, a do ɲonki katta nabure mundunde, walakin wana nabure ke mundu, a killi sireɲa kammayi. An ga na ɲi jagunde dabarni, jagunde ɲa foɲa kammayi, kebe jagunde nga dagananda. An ga na ɲi gollini dingirayi, golli dingirayi, dingira kebe a gollen daganten ganda. Ikhwani, nabure a mundunde fitna nga be ɲana da batte. Walizalik, kome ganta xawa, an na ɲonkillo halakiyendi, nabure mundunden sababunda. Masalan, kubeni i ga ɲaŋana hiwuran killu ŋuttu, i ga rono jinkammay, na toxo killuwani gabe be ga roni di a yonkin toxayya. Kuni killuwayi silamingan xawa, an na lato bakkiya yonki xalife fuwani Alla ga da xalifanga. Maxa ke yonki ro halakiyendi, a kiten ŋa xotonan kamma Alla nen ŋa subhana. Naburen mundunden cirenni, me a na maxa ɲa sabab, an ga tella ɲonkin ɲa halaki da batte. Ikhwani, nabure a kita halle jarabiyen ɲanayi, Walidhalika foni i ga na naaburen kita i hammi a di i girnan xennen cuna mani kammai, a ga ni naabure, naabure ɲandi komaxu, naabure ɲa sabab, i hammin taxa i diina ɲa xamundiyen da, naabure ɲa sabab, i hammin ta i ni diinan xara, naabure ɲa sabab, i hammin ta i ni farlan callun kinu misidun di. Ikhwani, wa na tu nanti naabure ke mundunde Allan batte ɲa ni. Kome be ga na ɲi masalan, an ga gollini, an ga ninni mani, na halale ɲa mundu, nin koren birandi tayi, na hisiron taxun dabari kattan cumpunga, an ga tampiye su dabarni, an ga girnan xenne su ɲaana, a wa sahenanda baraje ɲayi, Alla nin ŋa subhana. Jan xa naabure mundunde, o no anniyen curundi. An ga na anniyen curundi, suxuba su, walla wuro su, an ga bakkan kandi, an ga telle golli, baraje ɲan cahenanda manga ɲille waxatin be. Ikhwani, manin cigi, o ga naabure mundunu, o na naabure mundunu ya, kuda a no tema, o Allan batten kammai, an ga hibe mundunu, a gande manan batiye, ken nan maxa ɲa sabab, a ga xusana, an palle koyini bakka bi ma'ana batiyen ŋa. Ikhwani, naabure, a na haxande, jarabiye ɲaane da batte. Walidhalik, an ga walla, sere gabe wano, naaburen ŋi maxayi, walakin xutungano ɲaaniya. Awwalan, jakka kebe ga farlaxi kammai, an na ɲi i nta bagandini, walla hijju kebe ga ni wajibin ŋi kammai, an na ɲi i nta ɲaana. Naabure, komen ga na kita, an nan xawa nan diri xotoya, na hisiren ga benda baradi, manga aljanna nin ko kallamunten kitta. Naabure ga na ɲa maxayi, hijju laga, an na gabondi, naabure ga na ɲa maxayi, umra laga, an na gabondi, naabure ga na ɲa maxayi, hisirontaxun dabari, katta miskinani, katta alyatimeni. Naabure ga na ɲa maxayi, maxa harati, an du da, an na fini toxan palley, xari an kara halley, a barajen ga ɲi nan xaburandi. Gelli misidun tagande, xarallaxun tagande, gedun jabande, kena gelli xeerun po xoro ɲayi. Ikhwani, o na tu nanti, xutunganaxu, a wa ɲaana sabab, a ga halakiyen kiɲana komen ŋa, naabure mundu, walakin an na mundu i killi siren kammai, wa saniyan, an ga na kita, maxa xutunganaxu, naabure ke na haxande, naaburen ciro, a ga kome siren ɲa kitten di, naaburen bono, a ga kome buren ɲa kitten di. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، واستغفروه وهو الغفور الرحيم.